Насыплыны эки сюйген адамы бирге келир къонакъгъа, дейле. Ма мен бюгюн насыплыма, къууанчлыма, кёкюрегим асыры, къалай айтайым, къууанчдан былай бир тюрлю тогъай болуп, солууум да кючден бла бутдан алама, асыры бек къууаннгандан. Гитче Къарачайдан Сылпагъарланы Ильясны къызы Халимат, эмда мени бек сюйген имамны орунбасары Лайпанланы Расул хаджи келип къалгъандыла къонакъгъа. Сау болсунла, мени ма не эте тураса, Байдымат, деп джокълагъанлары ючюн. Ала китапчыкъ къарай тура эдиле, ма бу китапны, Расул, сорлукълары бар эди Халиматха, къайда энди бир-биригизни танышдыгъыз бир-биригиз бла. Айтчы, Расул, не зат сорлукъ эдинг бу китапны юсюнден? Мен бу китапны хапарын эшитип, Байдыматны ишлеринде кёрюп, Халиматны да хапарын бек эртдеден да эшитип, къайдам, Малый Къарачайгъа, Гитче Къарачайгъа барсам, анда хаман айтып тура эдиле, быллай устазыбыз барды, быллай алим адамыбыз барды, ашхы адамыбыз барды деп. Мен аны эшитип тура эдим. Но Аллах бюгюннге буюрду болур тюберге Халиматха. Эртденбла Байдымат эгечим бла сёлешген сагъатымда айтады да, Халимат келликди меннге бюгюн десе, Байдымат, я напрошусь деп орусча кесим неме этип, Халиматха танышыргъа сюйюп, Халиматны келгенме, Халиматны бюгюнлю бери башын да аурутдум, сора-сора болгъанны. Но быллай адамларыбыз Къарачайда азды да, биз бу джаш тёлю адам, къайдам, быллай адамладан сормасакъ, была бла сёлешмесек, быладан билмесек, джукъ биллик тюлбюз. Ма 52 хантны юсюнден джазып турады Халимат былайда. 52 хантны, не то что 52 хантны, бусагъатда эки-юч хантны юсюнден да хапар айталмазлыкъ адамла барла. Сора ол себепден мен Халиматха тюбегенме да, ма, Халимат, ненча джылны джазгъансыз, ненча неме этгенсиз быланы юсюнден? Ма мени немем ол эди сизге сорлугъум. Сау бол, Расул. Сен къатынгда джунчугъан да этеме, сен менден джаш адам болуп, дин ахлу болуп, Аллахны джолун тутуп тураса, сен бек бир сыйлы адамланы бирисе. Сени кибик джаш тёлю былай этсе, бек къууанып турлукъбуз. Не этерикбиз? Бизни да джашлыгъыбыз коммунист заманда ётгенди да, бу къыйыныракъ тийип турады бизге хар затда. Алай болса да, джюрегибиз да Аллах бла байланыбды. Аллах разы болсун. Мен ма бу китапны 3 джыл бла джарым джазгъанма. Кесим шуур этип, Нарсанадан картны алыучуну чакъырып, шуур этгеними, ол да тюшюрюп, джыйып, джыйып, джыйып тургъанма, 3 джыл бла джарым да джазгъанма да, андан сора 2 джылны ма алай тургъанды кесини буйругъун, буйрукъ кюнюн сакълап. Андан сора Сылпагъарланы джыйылыулары болады. Просто джыйылыу тюл, оноулашыргъа деп мени чакъыргъан этелле да. Сора келеме, келсем, Сылпагъарланы тукъумну орунбасары, Сылпагъарланы Рамазанны джашы Магомет айтады: «Ол рукописинги, къол джазмангы ала бир кел бери», — дейди да. Ол айтхан болур эди Сылпагъарланы Муньяминни джашы Магометге. Былай-былай Сылпагъарланы къызы ма былай, ма былай джазгъанды деп. Бир келтирт деген болур эди. Сора алып барама. Алып барсам, алады да, олтуруп тургъанлайына къарап тебирейди мынга, къол джазмама. Къарап тебирейди да, сора алай айтады: «Меннге тамбла бир кел», — дейди. Аны да алама да, экинчи кюнюнде аны ишине барама. Ишине барама да, ма былай алып къарайды да толусу бла. Сора алай айтады: «Ма муну чыгъарыргъа 1000 китапха къаллай бир ачха керекди?» — дейди. Мынга уа кёп керекди. 586 000 керекди, дедим. 500-ню айтханмамы? Айтдыгъыз. 586 тысяч. Керекди дегенсиз. Ма аллай бир керекди дедим да, алай айтдым. Сора: «Къайры иерикме бу ачханы?» — деди. Сора: «Бу ачханы уа Ставропольда редакция барды, анга, издательская редакция барды. Ары иерге керекди», — дейме да. Мен тургъанлайыма аны адресин алып, элле ол ачханы ары ётдюрюп къойду. Эки кёзюм аралып, бир тюрлю болуп, джюрегим къысха-къысха уруп, астагъфирулла, тоба, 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 мени къол джазмам тышына чыгъаргъанмы керекди деп, алай бир къууандым. Мен андан хайыр табайым деп джазмагъанма, Расул. Билеме. Хаджи, аны тутама, Аллах, миллетге бир джукъ бла джараялсам деб, дыгаласдан джазгъанма, башха джазмагъанма. Кесим да бу китабны анама атагъанма. 12 сабийни ёсдюрген анама атагъанма. Аллах джандет сау этсин. Аллах разы болсун. Аны ызындан айланыб, ол джюрюмеген къууанч къалмагъан, ол джетмеген джыйын да ашырылмагъан тёгерекде, хоншуда, тийреде да. Алай уста болгъан хар затны. Сора аны ызындан, этегинден тутуб айланыб тура эдим да, кёлюме алай келе эди. Анамны быллай уллу сыйы болгъан, муну эте билген а башха тюрлю сый боллукъ деб, кесим да тырмашыб тура эдим алайгъа. Ол себебден кёб затын да анамдан да эшите, анамы анасындан да эшите, къартладан да сора, баш эте, алай этгенме барысын да ма муну, бу китабны. Сора ма бу китабны, ол китаб уже чыгъады деген сагъатда, ёлгенди, джандетли болсун, Батчаланы Тамара деб, артист бар. Белгили адам. Белгили адам. Кеси да назмучу эди. Назму джазады. Назму джазады да, мен андан хапарым да джокъ эди, ол меннге назму джазгъанындан да хапарым да джокъ эди, тюзюн айтсам. Сора тилеген этеди. Шо, Халимат, дейди, тилеб айтама. Мен сеннге ма бусагъатдан, неме бла, такси бла назмуму иерикме. Аны китабха бир сал, дейди. Уакъ, сора кесиме, сен меннге атагъан назмуну не деб уялмайым салайым дегенде, да мен кесим иеме да, дейди. Мен кёргенме да сени къол джазмангы. Асыры джаратхандан кесим джюрегимден чыкъгъан сёзлени салгъанма да бир салдым. Керти да, сора такси бла ийди да къояды. Такси бла ийсе, сора джазама, бери салама. Назмуну аты «Я славлю твоё имя» деб турады. Энди джандетли болсун, бек уллу сый бериб, меннге алай этгени ючюн, неме этген. Энди ашарыкъланы юсюнден 52 ашарыкъны ачыкълайма мында. Бурун заманда, атамдан билиб тургъанма. Бурун заманда ёпке кирсиз болса, бир да кирсиз болса ёпке, аны трахеясы барды, богъурдагъы. Анга алай, къойну союб бошагъандан сора ол ёпкеге, ол трахеясына сют къуйгъандыла. Сют къуюб, къаты байлаб аны, сора къайнай тургъан суугъа тузчукъ да атыб, анда биширген этгендиле. Ма ол сют джайыл тамырларына, аны ол ёпкени джумушакъ этиб, бир да бир аламат деликатес, орусча айтайым, деликатесча аллай бир зат болады. Сора аны ауругъан къартлагъа, сабийлеге бериб, былай аурууну сындыргъаннга, болеутоляющий. И джукъугъа да иги болады, джукъларгъа да иги болады. И снотворныйча бериб тургъандыла аны. Ма аны хаманда бизге атабыз алай эте эди да, ашатхан эте эди бизге. И къарт атама да, къарт анама да алай эте эди. Вот. Сора дагъыда мен кёрген зат, анамы къарнашы, биринчи участник Парада Победы в Москве 45-го года деб. Ол сагъатда алай этген. Алай тургъанларында кёкюреги орден, медалдан топпа. Тукъумун атын айтыгъыз, Халимат. Тамбийланы Аубекирни джашы Абдул болгъанды. Суратда да ма алай ючюнчю сюелиб турады. Ол немец, неме, байракъны былай тутуб отха атаргъа деб. Ол олмуду? Олду, хо. Сора аны, ол келген эди да, сора аны кёре келген эди, аны немесини полкундан, полкну тамадасы, герой. Энди ма унутханма тукъумун да, аны унутханма тукъумун да. Ол келген эди да. Ала бла бирге бир тиширыу да келген эди, врач. Тёртеулен болуб келген эдиле. Бизге келген эдиле. Сора анам а, къарт анам, анамы анасы, немеде, Гыбытда бышлакъ сала тургъан кесим кёзюм бла кёргенме. Бышлакъны ары джыйгъан эди, Гыбытны ичине. Анга да хуппийги да къуйгъан эди да, башын къаты байлаб, былай джел джюрюген джерде ёрге такъдырыб къойгъан эди. Бучагъындан да, затдан да былай ёрге тагъыб туруб. Бир да бир бек сейирсинейим, ол ёрге тагъыб не турады деб турайым. А ол, оказывается, француз бышлакъ, рокфор эте тургъанды. Представляете? Машалла. Мен андан хапарым джокъ, но хаманда къачан ачыллыкъды ол деб тургъанма. Энди сабий эдим да, билмейме да. Сора атам кюл уча эди. Кюл уча. Былай 1 метр былай узунлугъу, кенглиги да метрни джартысы. Алай былай, неме, къазады да, бир кюрекни бери къазады да, бери атады да, сора аны ичине былай къаты агъачланы салады да, отну да джандырады. Ол сагъатда мал бла кюреше турады да, малны бошагъандан сора къарынны ариучукъ джууады да, кирсиз, ичин, тышын айландырады да, сора ичине ариу сюеклени барысы да, ма ол малны сюеклери барысы да ол къарыннга кирип къалды. Бир да бек сейирсинип турама. Энди ма меннге бир 6 джыл бала болур эди. Сора ары ичине кирсе, сора былай неме бла, темир неме бла, былай чюй бла, аны былай сууруп, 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 джёрмелеп, былай башын джапды. Сора андан ол немелени, кюллени, затны бир джанына алды да, былай тюбюне да къойду да, аны юсюне салды да къойду. Сора аны юсюне алды да кюллени салды. О кюл, не айтды, джилтинлени былай салды да, и башына да немеле салды, былай чапракъла салды да, былай бир трубача бир затчыкъны чыгъарды. Оджакъча. Хо, оджакъча. И юсюне да бир кесекчик, аз-буз, билир-билмез топуракъчыкъ атды. Аны бла къойду, мен да сейирсинип турдум, бир да бек. Алайда туруп кетмейим да, асыры бурнуму джер-джерге ургъан аллай сабий болурум. Ну, мен сейирсинип турайым, араби, бу не зат болуп турду? Сора бир заманда, энди, 2 сагъатмы кетген эди, 3 сагъатмы кетген эди, билмейме. Энди аны билалмайма. Биз алайда чабышып айланып тура эдик да. Сора бир заманда къарагъанымда бери чыкъгъан эди да, сен кёрген, Расул хаджи, мен сеннге айтайым, джашауумда ёмюрде, сабий кёргенин ёмюрде унутмайды деп, тюз айталла. Ол немеси, къарынны ол тышы, зыбыр тышы бармыды? Башны, аякъны юйтсенг бир болады. Сыйдам. Сыйдам болуп къалгъан эди. Сейирсинип къалдым. Ма былай ариу сыйдам, сахтиянча болуп къалгъан эди. Сора былай, ма былай ариу бери шш деп былай чыгъарады да ол немени. Я Аллах, ичинде шорпасы борк, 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 борк деп къайнай тура эди. Андан сора бир зат, ариу а туз атханды, къайдам, гелендир атханды. Аллай затчыкъла атхан эди. Андан сора аны да чыгъардыла да, столгъа салдыла. Джашауумда мен анча татлы эт ашамагъанма. Сора анам айтады, къарт анам, анам анасы айтады: «Энди ол гюбютню берип тюшюрюгюз. Заман джетгенди, бышлакъ болгъанды», — дейди. Дейди да, сора бери чыгъаралла да, бери чыгъарсала, къарасам, былай джашырча бир зат. Стол бир, энди муну анам ол эски бышлакъны, ол аман бышлакъны не деп саллыкъды стол тепсиге деп, алай, былай къалай эсе джаным ауруду. Ол къадар ашарыкъны ичинде болмагъан зат болуп къалады деп, сабий башымда сагъыш этмей. Сора былай ариучукъ кесдиле да, ариучукъ сюртдюле да салдыла. Сора унуталмайма. Сора ол къатын, ол врач къатын, ёрге туруп, былай: «Вот где пенициллин! Был бы этот пенициллин на фронте, мои ребятушки, солдатушки не погибли бы», — дейди да айтды. Ол къазауатда пенициллин джете болмаз эди. А онда уа, ол бышлакъда уа пенициллин ол, оказывается. Вот. Ма аны кёргеними ёмюрде унутмагъанма. Джангыз аны къалай этгенин деп джазалмагъанма, ма бери толусу бла иги билмегеним да, сабий башымда билейим, андан сора билмейме. Сора дагъыда бир кере къурманлыкъ этеди да атам, саулай тургъанлай, ичин-башын чыртдан джууун къоймайды да, былай ариучукъ ичин бери, башын бери алады да, сора ма былай токълу эди. Былай уллу къазаннга былай бир 3 литрмиди да, 4 литрмиди да суу къуйгъан эди. Суу къайнап, былай къайнап тебирегенлейине, фляга бла бир сютню ары къуюп ийди. Ары къуюп ийди. Ма бу сют учады деп алай айта эди. Сют уча. Ха, сют уча. Сора ол мылдыкъны алай тургъанлай ары салды да, башын джапды да, сора андан тебиреди аны биширип. Ол шорпа, сют шорпа, я Аллах, бир аламат сют эди. Бюгюн да кетмейди да. Кетмейди. Сора ол неме да, ол эт да былай джумушакъ бишип кеси да, къалай айтайым, былай аузунгда эрип бара эди ол. Ма ол эки затланы, кюл уча бла сют учаны атам этип кёргюзтген, кёргенме да билеме, хапарым барды андан. Бек сейир. Андан сора бичеле биширген деп атам кёп айта эди анама. Ол бийчеде биширгенлей бир эт дей эди да. Сора не затды ол деп тура эдим. Ол а не зат, анам бир да залим бир аламат тузлукъ эте эди. Бёчкеге къуя эди. Сора андан-мындан тешикле этген эди да, там былай къалай эсе, тюрлю былай бир зат бла, былай неме этип, буруу бла неме этип, неме, айран къуюлгъунчу дер эди. Ма тешикчикле, тешикчикле этген, уллула тюрлю. Былай, Ийнени къурунча. Миз, былай къалыныракъ миз бармыды? Аллай мизча, аллай бир затланы. Сора андан ары тузлукъланы къуя эдиле. Сора андан бери хуппегиси чыгъып тура эди. Сора ол бир да къалын болур эди. Ол къалын, къалын. Къалын къала эди да. Сора ма былай къашыкъ бла узатсанг да, къашыкъ былай сюелген эте эди. Бир да бир аламат эди. Сора аллай эки агъач бёчкебиз бар эди. Биринде тузлукъгъа согъум эте эди да атам. Сора башыны да, аякъны да ариу юйтюп, биширип, баш этип, сора бир жети малны затын башха тузлукъгъа алайгъа салып къоя эди. Ичине. Ичине салып къоя эди. Аны чырт унуталмайма. Сора ол башха тузлугъа къала эди. Сора энди биз 12 сабий, кёпбюз да, кирген-чыкъгъан юйге. Атам бир да уллу окъууу болгъан адам болгъанды. Мындан кёчгюнчюлери устаз болуп ишлеп тургъанды. Ол алай болуп тургъан. Анда да онглу жерде ишлеп тургъанды. Сора андан и ол тузлукъдан ала эди да къалын, былай бир эки-юч къашыкъ къайнагъан жаучукъну. Бир эки-юч къашыкъ къайнагъан жаучукъну табагъа ата эди да. Сора ол былай чыр-чыр-чыр деп тебрей эди. Алты къашыкъ тузлукъну ата эди ары. Эри, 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 булгъап, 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 булгъап. Сора бери алып къоя эди. Бери ала эди да, я Аллах, гыржын бла ашасанг аны, ол бир аламат зат бола эди. Бир да аламат зат бола эди. Ол тузлукъну да немечиги ары кирип, ол жаучукъгъа кирсин, и неме этген эте эди. Сора энди ол сагъатда, тюзю кертиси, конфет, къалача болмагъанды да, 12 сабийге да жетдирген да къыйын болур эди. Конечно. Бизни къарныбызгъамы къарасын, юсюбюзгеми къарасын, жангыз атам ишлей эди, андан сора ишлеген да жокъ эди. Сора бизге кууут, унну неме этип, нартюх унну. Нартюх унну къууруп, кууут эте эди. Ол кууутха къайнагъан жау къоша эди, балчыкъ къоша эди. Сора былай иги къатышдыра эди, кууут жуммакъчыкъла этип, сора бере эди бизге. Аллай татлы эди ол кууут жуммакъчыкъла. Бирерин алсакъ, хайт деп тоюп тура эдик. Ма алай. Эс тутдуруп. Эс тутдуруп тура эди. Сора ма бу чыкъыртланы тюрлю-тюрлюсюн. Сора бир кере къарт анам ёлген эди да, сора андан къатламала этген эдиле. Мен ангылаялмайма. Къатлама бла чыкъыртны не башхасы бар дейме да турама. Сора мен, къатлама этген эди да, мен ёпкелегенем да, ашамагъанем. Сен ары оюула салмагъанса дегенем да анама, ашаргъа унамагъанем. Мен а бир назик деп, былай къарыусуз сабийем да. Сора муну, Эрнай, мунга оюу салыргъа болмайды. Къарт ананг ёлгенди да, анга салыргъа болмайды деген эди да. Ол сагъатда ангылаялмагъанем, артдан ангылагъанем. Ёлгеннге къатлама этген эди. Анга оюу зат салынмай эди чыртдан да. Бушуу халда, э? Чыртдан да бушуу халда. Ма былай тёгерекчик этип, гыржынчыкъча, жукъа гыржынчыкъча, ата эдиле, бир шей эдиле, ала эдиле бери. А чыкъыртны уа къууанчха затха эте эдиле. Анда уа чыпчыкъны суратын неме эте эди да, былай атам жонуп. Жонуп, жонуп, кепчикле, кепчикле этип, кепчикле. Агъаччыкъдан чыпчыкъ этген эди да. Уруп, чыпчыкъ сурат бола эди. Уруп, башха зат бола эди. Оймакъдан эте эдиле, тюрлю-тюрлю. Бир да оймакъла бола эди. Керти бир ариу бола эди. Былай алсанг, ашарынг келе эди. А къолунгда тутуп тургъанынг келе эди. Сора чечен къызым, нёгерим бар эди да. Ол а хаманда бир ашамайын, бир тур, къолунгда тут, бир тур дей эди да. Сора анда неме эте эдик энди, ала, ол неме, чыкъыртлагъа бир да ариула эдиле ала. Сора неме, локъумланы да алай эте эдиле. А неме, ёлгеннге ол локъумлагъа чыртдан да оюу зат салмай, тюз кесе эдиле да, ата эдиле. Тёртгюлчюк. Тёртгюлчюк алай эте эдиле, къоя эдиле. Сора дагъыда къарт атам ёлген эди да, сора къарт анам айтханын эшитеме, чыртдан да унуталмайма аны да. Ай Аллах, не этерик эсегиз да, ол быламукъну артын юзмегиз. А, ол быламукъчукъну бардырып туругъуз, дей эди да. Ол быламукъ этип, дууасында затда, аны былай чёмюччюклеге къуюп берип, аланы ичген эте эди. Анга да ич джаучукъ атып, былай аны ичген эте эди. Быламукъ эм багъалы эди ол сагъатда. Сыйы болгъан зат. Сыйы болгъан сагъатда. Ма алай эди. Расул хаджи, энди мен, биз кёчген Бек сюйюп тынгылайма ушагъыгъызгъа, Халимат. Энтда не айтыргъа сюе эдинг? Да не айтыргъа сюе эдим? Кёчгюнчюлюкню заманында да миллетим унутмагъанды кесини аш-сууун. Ол сагъатда да ол кеси этген аш-суу бла аякъ юсюне тирелген этгенди. Ма бусагъатда уа, энди уа, тюкенле барысы да ашарыкъдан толуду. Алай болса да, миллетими аш-сууна джетген джукъ джокъду. Миллетими аш-сууу ёз тутдурады. Аны юсю бла адет да, адеп да, барысы да кёрюннген этеди. Машалла. Къонакъгъа барыу, къонакъ алыу, кесини къонакъда къалай тутуу, шугурну къалай этиу, кимге не салыу, барысы да ол ашарыкъны юсю бла адет да баргъан этеди. Адетибиз да къурумасын. Миллетими аш-сууу да къурумасын. Ёмюрлюкге барсын. Миллетими саны миллионнга джетсин. Амин, Аллах. Не аламат алгъыш айтдынг. Не алгъыш айтырыкъ эдинг, сакълап тура эдинг да, Халимат эгечинг биз бла танышыргъа. Халимат эгечибизден мен бек кёп зат билдим бюгюн да. Бек тамам кёп зат эшитдим. Адамлагъа къалай джетдирейим аны деп, ма юйге барып, юйде адамлагъа, къайдам, джууугъума, тенгиме, хоншума деп, аллай бир иннет алгъанма. Халимат эгечибизге Аллах саулукъ берсин. Амин. Ма мында ненча хариф джазгъан эсе, ненча бир точка салгъан эсе, анча саулукъ, берекет, хурмет Аллах берсин. Сора ма бизге къарагъан адамлагъа да тилерим, тиширыу адамлагъа артыкъсыз да бек. Ма бу китапны къайда болса да табып, къайдан таба эсегиз да. Амалсыз китапды, мен ангылагъаннга кёре. Хар кимни юйюнде, орусча сёз къошмай болмайбыз да, настольная книга деп. Ма бу болургъа керекди. Тюз айтаса. Мен ангылагъаннга кёре. Ма бу китапны ичинде хотя бы эки хантын этип салсанг да, не сыйлы къонагъынга да. Айыпсыз, гюнахсыз ашырырыкъса. Кесибизни затыбызды бу. Быллай адамларыбызгъа Аллах саулукъ берсин, ма, Халимат, сизге. Энтда арты къалын болуп, быллай китапларыгъыз кёп чыгъаргъа Аллах насып этсин. Ма, кёресиз, былайда да. Нет, ол. Ёпкени юсюнден неме этип джазып турады. Былайда ма тилни юсюнден къалай этилгени. Къайдам, быллай ёпкесин. Ма муну не? Китапны багъасы. Да бусагъат айтырыкъды. Бизни миллетден сора, ма, Байдымат, айтырым. Тыш къабугъун алгъан болмаса, не териси бла, не джюню бла, не ичи бла хайырлана билген хазна миллет джокъду. Тюз айтаса. Къарачай миллет бла малкъар миллетдиле, мен ангылагъаннга кёре. Сора ма Халимат эгечибиз айтханлай, Азиягъа кёчгенде, ма быллай адамларыбыз андагъылагъа да юретгенле деп. Мен къартладан алай эшитиученме, масала, алай хайырлана билмейле, бизникиле юретген элле деп. Бу ич-баш бла кюреширге. Аллах саулукъ берсин, Аллах артын къалын этсин. Амин, Аллах. Энди ма бу китапны сахиби Халимат, Сылпагъарланы Халиматды. Терезе элде джашайды, школда, мектепде устаз болуп ишлейди. Сатып алыргъа излеген, багъасын, Халимат, къаллай бир турады бу китап? 1500 чыкъгъан багъасыды. 1500. Ол кёп да тюлдю. Къаллай уллу, кеси да бир аламат къагъытда этгенди. Аллах разы болсун Мухаммадха, Сылпагъарланы Мухаммадха. Аны джандетли болсун. Я Аллах, юйдегиси ма былай къууанып джашарча, аны джашлары, туудукълары, юй бийчеси, къайдам, кёп джылланы джашасынла. Кёп адамгъа болушханды Магомед Буньяминович. Манга да болушхан эди. Манга дегеним, мен кесими тюл, башха адамны джыр китабын чыгъарыргъа баргъанымда болушхан этген эди чыгъарыргъа, сау къаллыкъ. Энчи манга болушмагъанды. Не успел, как говорится, болушурма деген эди школ китабын чыгъарыргъа. Ну, ол кетди, китабым да чыкъмай къалгъанды ма ненча джыл. Джандетли болсун. Бек иги, бек халал, уллу джюреги болгъан адам. Аллай джашларыбыз бардыла энтда, кёп джашасынла, аладыла. Къалай айтайым, бизни тин байлыгъыбызны ёчюлмезлигине къарыу салгъан. Сау болсунла. Кърал чыгъарып баралмайды китапланы. Ма талай китабым, сабий китапла туралла, а сабий китапла джокъдула. Мен чыгъаралмайма, кесими энчи ачха джоюп чыгъаралмайма. Меннге керек тюлдю ачха, сен айтханлай, ачха ючюн деп чыгъаралмайма китапланы, окъусунла ана тилде сабийле деп Чыгъаргъа излейме да, чыгъаралмайма. А джалыныб айланыргъа уялгъан этеме. Аллах разы болсун санга, Халимат. Къыйынынга ма ненча адам спас этелле. Ненча адам, мен эшитгенме, соргъан да этелле, санга алгъышла да айталла. Юйдегингден къууан, джаным. Сау болугъуз. Экигиз да къууандырдыгъыз мени келиб, сау болугъуз. Энди джол, Халимат, энди джол келсенг, мени юйюмде этермисе ол шугурланы, терезеде этген шугурну? Хорошо. Къырым хача. Сау бол, джаным. Да, сени бла дейме.